Тыт мар ӗнтӗ ку. Эй, тытмасан тыт. Давай, давай. Антонина ятӑштӑм. Ама йӑмӑтра килсе Нышынтесе Ятнагана хӑвӑн камшӑн ятине? Нышынтесе янӑшӑн ят. Ангелина та тете мӗнне чухлӗ паллӑ пулса ҫам пахчара кӑна. Ҫырсах пыратӑр-и? Ҫырмалла. А тухас тума пур, кайран интересно вӑл пӗлме. Хамӑн савӑта хам патара ҫилем. Малтан, малтан пуҫлас пур, ахаль кӑна ахай. Малтан пӗр виҫҫавра юрламалла. Ялшӑн терӗмӗр малтан. Ялшӑн ӗнтӗ орел тухрӗ. Хӑватлӑ терӗмӗр. Кухаль ҫуртшӑн терӗмӗр. Калана. А, ҫапла Илья. Юрӗ. Кӑвакали те хитрех турӑ. Янана ҫырӑн те вула юрла. Ялан мар, тыттӑм кӑна. Аса илемӗттӗр. Аса илетӗр те хӑна. Так, хӑшне пуҫлама, хӑшне юрламалла-ха? Улӑхран утсан тухаймаҫҫӗ. Улӑх утине ытарса те мӗнтен тухаймастпӑр. Кӗввине пуҫла, Лера аппа. Кӗввине. Сӑмахне пӗлтер-ха. Сӑмахне. Улӑхран пуҫла та ӗнтӗ. Улӑхран утсан тухаймаҫҫӗ. Улӑх утисене ытарса хитре юрӑ вулатни пуриншӗн те килӗсенче тухса кайнӑ. Килсемшӗн ҫавна пуҫлать. Ара, ӑна та пуҫламалла-тӑр-ха. Точно. Урӑх каламас сана урӑх ним Калӑм, пуҫлан юрлан, кам пӗлет юрлар. Улӑхран улӑхран пуссем ай тухсан май улӑх тарса. Так вот сана юрламалла. Эпир ҫак килене каймастӑмӑр Мӗн тетпӗр? Кӑлар. Мӗне, ҫӗррине кӑлар. Ах тур. Пӑха. Камӑн ку? Ангелина? Манӑн ку. О, мӗнле лайӑх. Улӑхри улпута кӗтмелле ӗнтӗ. Ҫавна пулса килте кил-ҫуртшӑн улӑхри улпутсам ӗнтӗ утӑ пуҫтаратпӑр, ҫавӑ лайӑх пулса. Тӗпе пушӑ ярама ялаханла шана ҫапашӑн. Кӑлар. Ӳстерӗн тумай. Пурнӑҫа кӑна кӑларма тӑрӑш. А вӗсем пӗрре ман Хиппине вӑрӑм тунӑ та. Ага, касса, мына, кӑшкӑна. Шыв кӑна вӑл. Сиве шӑнӑп тӑван кӗрӗкне па, ӗнер уйрӑлмасса пар. Мана мӗнле юрӑ пуҫларӑн так, маса карма. Ман ку. Дырагума?